Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Xov tooj, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. No kuv los tsev na, kuv los nram nroog los, los tuaj mus ua teb nrog, mus nrog peb tus txiv ntxawm lawv ua teb dob nplej na. Cov nplej qhov ntsis peb yuav dob qhov tim no. Hnub pawg ntses no yog peb tus txiv ntxawm thwv rau, txiv ntxawm thwv rau lub na. Thaum ntej kuv txiv, tab sis kuv txiv muab rau txiv ntxawm lawm. Kuv coj peb sawv daws mus saib na. Lub hnub nrig yog thaum twg yus pub mas muaj ntses kawg, zoo no xwb. Tias yuav kaus thiab tsis kaus thiab, tsis tau muaj nyiaj thiab, tsheb tsis tuaj txog ntawm no thiab. Cog tej pob kws nyuag do dig no, tej peev tim no pob kws na. Tej qhov zoo kuj zoo kawg, hnub no los nag kawg pos huab niab xwb. Pheev no pem mas nplej xwb, yog qhov no hav xyoob, xyoob rawm. Nplej zoo kuj zoo kawg li na. Mus tso peb sawv daws saib. Kuv niam tuaj nrog cov txiv ntxawm lawv dob nplej na. Lub pas dej zoo no xwb thiaj mas muaj ntses tshaj li na. Yog tias nruab hnub nrig thiab, yog tias pub zaub rau no kuv muab kuaj nej saib tib si mas tsis pom thiab na. Kuaj cov, tso nej saib cov nplej nkos tshaj na, kev me me thiab mas zoo no, ua pas hawv ntws no xwb. Zoo li no xwb na cov phooj ywg na. No peb tuaj dob nplej, pheev tim no mas yog nplej nkaus xwb na. Hmoob toj siab lub neej ces yeej nyob pem roob pos huab niab li no xwb na. Nplej ces zoo li no xwb, twb tsis zoo kiag li. No ces zoo no ces twb yog zoo tshaj li lawm na nplej na. Mus liaj teb ces kev ces zoo li no xwb. Tsheb ces ua tej txoj xib ruaj npaum li no rau na, tej txoj xib zoo li no rau yus mus na. Ces nws zoo ib yam txoj kev hauv no na, puas pom cov hneev no na, mus ces kaw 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 ces tej kev no to kwj tag li no na. Cov tsheb ntau ntau tim no, muaj ib co tij laug lawv tuaj khawb nas tim no na. Ob qhov chaw tim no kuv mam rub rau nej saib. Qhov no, qhov ntawm cov qab pob kws ntawm no ne, lawv khawb ib xub ntawm no thiab tsis tau paub tias khawb puas laib thiab. Qhov ib xub nyob qhov no, ib xub nyob qhov no, lawv khawb khawb qhov tau ntuag thuav li no nyob nyuaj deb puag tid thiab os. Kuv rub rau nej saib. Qhov ntawm tsob xyoob tam sim no na, qhov no lawv tab tom khawb ib xub thiab. Ces kuv mam li coj peb mus saib kiag xwb mas. Coj peb mus saib lawv tab tom khawb coob heev. Tej kev zoo no xwb na. Los nag mas. Koj mus dai di. Koj puas nqa xov tooj? Koj tsis nqa kom? Mus tsuag los. Tus dam tsis quaj quaj. Tej kev toj siab ces zoo li no xwb ntag na. Pos huab liab li no xwb, tam sim no yog lub hli Hmoob no ces twb yog lub cuaj hli xiab 14 15 ntawm ntag na. Ho hli nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces yog zoo li hnub no tseem yog lub yim hli 25 los yog tsis yog xwb sub, 25 no sub. Muaj ib tug noog quaj quaj, noog tua yug quaj quaj. Kev ces zoo li no xwb ntag na phooj ywg na. Hmoob toj siab uas txom nyem tag tag li lauj. Lawv tuaj khawb nas. tus noog yuav sij quaj, txias siab luaj li ne. Nej txoj kev nej mus saum ko mus twg os? Tuaj puas tom no tuaj los? Tuaj xauj nej khawb nas. Nej khawb ob tug saud puas tau? Nej khawb ob tug saum no puas tau a? Tij Zeb, kuv coj nej mus saib xub lawv khawb khawb tas saum no. Fab cov nrauj no. Cov no yog peb hu ua nroj maj hmab liab no na. Ho teb chaws sab nraud thiab lwm qhov mas Hmoob tej tug kuj hu nroj ka la mas liab. Zoo tshuaj kawg na. Kuv coj peb mus saib lawv khawb nas. Lawv khawb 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 tej no. Qhov no ob qho pom tas kuv nyob sab tid kuv tsom tsom ntawd na. Peb Hmoob lub sij hawm no tsis muaj dab tsi ua, ces nyob toj siab tsis muaj dab tsi nrhiav nyiaj ces tuaj mus khawb nas no. Muag nyiaj siv na, ua tsis tau khawb mas dab tsi sab khawb cuag no xwb. Tej qhov no, lub zes nyob ntawd, nyob hauv no ntawd. Mus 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 zoo no kuv coj saib lub qhov lawv khawb. Khawb zoo no na. Muab khawb nas na, kuv coj peb mus saib kom ze. Khawb heev tau npaum no na, tseem khawb no puag pem thiab. Khawb khawb kawg pem no ntshe tau ntawd. Lawv mus nug cov tij laug seb zoo li cas thiab. Tob npaum no. Mus dab tsi? Khawb tsaug los. Khawb tsaug. Nej khawb puas laub no? Khawb khawb cia twm pem na. Khawb khawb cia tawm. Tag kis nej tuaj xyuas no ces tawm no lawm. Mus saib lawv khawb tau tus lawv khawb ib xub pem puas laub? Tom tsob txiv duaj. Puag tom hlob xeem nraub teb. Koj mus dab tsi? Peb dob nplej pem no. Kuv ua qho clip no coj mus tso rau phooj ywg tau saib Hmoob toj siab na. Hmoob toj siab khwv noj khwv haus. Saib Hmoob toj siab khwv noj. Hmoob toj siab khwv noj, cas nej khwv. Ub, nej khawb nas cov qhov tob na. Lub tom thawj yog li no lawv tseem tias ntiav me me xwb no. Saib, tub txais puag pem rov qab tawm los no. Tawm no ces rov qab no tod thiab. Txais tsawg ntu no, ib ntu. Lub tod thaum peb ib khawb lawm. Pem no nej tshum mus rooj teb twg thiab pob zeb pob zeb ha. Cov nej muaj siab lauj. Tuaj teb tab sis niam ntxawm tsis tau tuaj. Tsis txais kom. Nub koj kuai tau ib qho yom? Thaum peb mus khawb cov liab txig tom koj thiaj ntxim. Cov liab txig tob tshaj yom? Tob tsis tob mas khawb lub qhov nkag pem puag saud. Nej tsis thiab cas tej tsam av. Nrig nruab hnub nrig tsis kam nqa teeb mus tsom. Koj tso Facebook os. Cov no nej lwm hnub nej sau hais tias Hmoob toj siab khawb nas kos no ces tawm plaws. Kuv tsis khoom thiab ne. Tsis khoom thiab ces. Puas leej tsis leej tawm los thiab. Hmoov khawb nas mas heev tiag tiag li. Os, dab ntxawg, nej khawb ob xub pem thiab xub ntawd ne, zoo cas? Xub pem tsis tau tawm khiav lawm, xub koj tsis tau tawm thiaj los nkag no peb thiaj los khawb no. Nyuam qhuav los nkag nag hmo, nyuam qhuav nkag nag hmo. Ces hlib hlib. Tau kuv tias, cas ob hnub no nej kam haib haib, puag yib nyuam qhuav khawb khawb no tawm khiav cas nej sim los khawb thiab tag kis no. Rub kom ze ze rau. Nas kos lub zes. Qhov no tod lawv tseem tab tom txais sab tod txais pig poog poog.